Min ko El Hadj Alpha Omar Sakho mi maaketee. Ƴettugol konngol ɗoo ko anndingol jamaa wonndema menen ɓe fof amen, menen ɓen fop amen ko Fuuta Jaloo woni ka amen. Men fof ko men ɓiɓɓe Fuuta. Menen El Hadj Alpha Omar Sakho e Union de Fouta. Haray kañum ma e ko heddi kon kala wi'eteeɗo ɗoo ko haalipularjo, haray ko mo Fuuta Jaloo, ko ɗum addi men yettugol El Hadji Alseyni Bari, président de coordination de Fulɓe e Haalipular. Haray tigi tigi on ko ɓe accu waɗugol leƴƴi leƴƴi Fuuta Jaloo. Men waawataa avancude si meɗen seedi. Si ɓe ndaari hannde, sa ari haa Mamou a ƴetti laawol ngol yahugol Dalaba, yaha Labbe, yaha to, si menen men etaaki no ngol laawol moƴƴiniree, ka men moƴƴiniree haa hewtoya Tuge, men golla fii développement Fuuta Jaloo on, haray marsaali. Haray men torike ɓe yo ɓe accu waɗugol leƴƴi leƴƴi, men fof men arda e o coordination ɗoo, e hoore fii Allah e fii Nelaaɗo Allah. Menen men accinay leƴƴi leƴƴi, parce que menen meɗen laami population Lagine, min ko min laami ka fii bireedi, ka fii bireedi leñol alaa. Haray tigi fop, haray tigi tigi ko neene gooto, baaba gooto.